Navuge none. Uzi ibihugu byinshi bita? Tubwire none. Ibihugu biroroshe. Okay, bya bihugu byatanka kanuka igihugu cy'u Burundi ni ibihe n'ibihe? Ni Amerika, Ubudagi, Ububirigi, Ubusuwisi, Ubufaransa, Ubwongereza, Ubutaliyano, Autriche, Nepal, Danimarike, Norvege, Finlande, Mexique, Irande, Korowasiya, Sloveni, Cuba na Canada na Netherland na Portugal na Singapore na Jamaica na Belize na Equateur na Sweden na Hongiriya na Pakistan na Indonesia, Bosnia Herzegovina, Checheni, Ukraine, Yugoslavia, Costa Rica, Argentine, Chile, Vietnam, Romania, Paraguay, Malaysia, Lithuania, Angleterre na Hong Kong na Korea ya ruguru na Korea y'epfo na Thailand na Pologne na Czechoslovakia na Israel na Albania na Tajikistan na Sogara. Nibyo. Ivyo nivyo vyataye akanuka igihugu cy'u Burundi. Yego, bagitaye nk'ishano basi. None ibihugu ubu bigikunda bigifasha ni ibihe n'ibihe? Uburusiya n'Ubushinwa be n'Ubuyapani. Bwonyene? Bega ibihugu bitatu. N'ivyo bihugu ko ari vyinshi vyataye urunuka iki gihugu cyacu gayemwe. None ko byashaka, urazi ico byavuyeko? Mu 2015 bashaka kwishingira umuperezida ngo bishakiye. Ivyo bihugu byafatiye ibihano Burundi mu 2015 ngo bashaka kwishingira umuperezida bishakiye. Abategetsi bahi Bujumbura bazi ubwenge bavyamiriye kure. Ukiranazira ngo twe ntitugitamikwa ijambo, ngo ntimushobora kwishingira umuperezida mwishaki, ngo ni ukubera amahera muduha, ngo kiranazira ngo ayo mafaranga muhora muduha turayahevye. None Gavita, wewe kuba umukuru w'igihugu yavuze yuko atazo kwitoza muri 2020, wavyakiriye gute? Jewe navyakiriye neza, reka haze hatware uwundi mugambwe. Yego, baze baragisangira baduha amahoro. Vyarakunezereje cyane? Yego, je byaranezereye, basi bareke kutwicira abantu, bareke kunyicira abantu bari mu zindi ntara. Vyoba nivyo. Yego, basi bagize barasangira iki gihugu bagihawe n'Imana, baze baragisangira. Je uwo muti basi no naje nowuvuguta n'ukuri. Aho ni sawa, David. Umugambi umwe ugatwara imyaka 10, uwundi mugambi imyaka 10. Yego. Sawa sawa.